Keroni pen jirikindeng hawar tomon ke thea jok ke ongdong ahemarit kana hokpi. KEMF asai hemalong Chinthong Development Mission Extension Kangpu. Long Mirjeng College long Varmona puthak chirok toka mai lapen bangso puthak sai kiding. Karbiang long life Adap Abirta ton pen arjupanik tha. Kidam tang jang mi poni phai phor ni jengkha kheroni ahawar malom tomonar ve ke the jok tharvi hidi chengbong phelang pi bearong malom ke ongdong ahem pen kedang lok theng pi theng prang do anta hinudun nangkoklu. Bangso porhut ahem asor asumar tum hemarlosi ke do jok kaphere aok claim player si dolo. Alang litum pining ve ke sangadim anta aviderlo. Lapen Pursing tokbi pelang pi alang li hema bangke munit jokta avi apora hutsi alang litum ahem ke tomon karting pen Japon planglo. Laso jok aperi phule phukok lapen kicho kijun adim anta ruthailo. Bangso hemalong osomar bihek hangla. Lason si TV dis Almira koviarong lotherong pen kichenglok kana hok du nason dupiklo. Nilitum na hokta sangna mathai delu saratu. Amat nilitum ke puan si sumar pen kadu weta lapu arwi rum lo lang biat hak si nilitum ke do thak nang kok lo sa. Tun chodang ta thai we det lo. Yo nili matha bang ke non amring constituency CMEM tum phan sabso bak nirap jima pusi nili tawar chulang iglo. Tomon sigapang holo posi tomon kapang ho bangjong si Ladak Council pen cenglok rada phan kerab ye phana kamat ha yong si do pulutang se halabang so kamat ha halabang so bar sai ki long bang ladak ta pon wek nai ku bang lilin dang ardi ki duning tung lo Relasi Mokoilum Police Station adung het rongkhelan arong along tomon kit he kiwang ajok hemrit kan hok duna tum do piklo Rongkhelan arong Dhoniram Ronghang Mohon Tiso Ramson Kro Diliping hi Dorsing ingti Dhormen terang Dhonison rongphar atum ahem na hokdun Lasila bangso ahem kana hokdun det abang fu atum lakha sirkep amreng constituency EM sangpi rina terang pilapen Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kirap nang pitha pusi kachuningri padokpon So hem pangit menit demon Iwang amat makam kat demon iwang masih di alam ni jok dah hem awe jok dah menit tak amat lah so pi menit demon iwang lo ben oi Punjab lo mat si jono ni tu ni ke nong we ke do bong nang adim ta awe dia lo pi joy pun ni kan ni jam lab lo nong biasa bong na dim da awe dia lo Parti ngoi ka li hemben ko pipi horm tong khaina don le pai thom lo jo ko Hen tông hulu thay lúc ang tông dahin nó thay luôn, dọc xí men nó dọc hết sa, nó thay luôn. te la bangso tumon kit the bang hon dum arlo tong dum ma te a Arlo sih deh. 345 hai khelang bo samar pe Thang sih, samar bang. Jirikindeng pen Samsung inti lapen Keroni pen Mohon Teron Karbiang long lai Presbyterian Church of India angkang kedo Mizoram Presbyterian Church Synod kachepatir pi ponalong Karbiang long Presbyterian Church Synod kacherap chitodun si jangmi poni phai phorni Karbiang long Mission Field asai hemalong Chinthong Development Area Mission Extension ingpupon
Di Purong Sopiang Kang Rong Kelan Hawaralong Kido Karbiang Long Mission Philasa Hemalong Jangmi Poni Pai Por ni Anerlo Por Pai Sia Porben Chintong Development Area Mission Extension Kang Puamai Padopon Bang Sohut Alhuisar Poman Peng Pen Kachetong Dun Mizoram Synod Mission Board Secretary Reverend Al Lalming Sangha Ahin Pensi Ingpupon Bangso Kangpo Mayalong KAMF Field Secretary Reverend Al Lalthapua Kacharipon Bangso Mayalong Dipu Pastorate Long Rip Pastor Reverend Laltlan Mua Ahin Pensi Mai ke Phalam Thela Pen Kachitong Dun Aluhia Pan ke Pachinia Por en Ponlo Bangso Hood KAPCS Executive Secretary Senior Reverend Alberteron Kacitong Dun Along KAPCS Executive Secretary Mission Reverend Arjones Pangchu, Tripura Mission Field Secretary Reverend H. Lalrim Sangha Pen Kidanglok ke Ongtung Atum Chetong Dunrenti. Labangso Kangpo Mailong Alhisar po MPCS SMB Secretary Reverend Lalming Sangha Kithan Pona Tengki Chintong Development Area Mission Extension Pinikangpu Pona Jok Arnam Arad Kipachan Ponji Aphan Lapen Arnamakam ke Klem Ponji Aphan Un An Bor Ipon Longpo Bangso Long Bangki Nilito Mizoram Synod Pen Sitami Un An Pen ki Nang Kachirap Dunji Aphan Bor Ipon Pupusi Ning Jepon Mizoram Synod Pen Karbiang Long Alo Arnamarat Kipachana Long Nang Kachirap Dunji Aphan Lamcha Kachipitekang Aputak Reverend Alberteron Pen Kachuro Pajirpon News Report Karbiang Long Live Kidamtang Jangmi Poni Pai Clear ni Longmirjeng College Ahin Pen Patir Piponsi Warmona Putak Chirok Tok Amai Lapen Career Counseling Lapen Guidance Asai Pemanpon Bangso Hood Deforestment of India Alhuisar Man Peng Pen Chitongdun Anerlo Por Pai Hini Rachiti Mapor Malomben Kepamanpon Bangso Jai Megalong Deforestment of India Patmastri Yadav Paing Alhuyaman Peng Pen Kachitongdun along Papangjang Alhuyaman Pen Karbiang Autonomous Council Speaker Raju Tiso Difu Golf College Pen Professor Ranjit Hansi, Department of Zoology, Keynote Speakers Dr. Dharitri Saikia, Botanist Pen Kedanglok ke Ongtung Atum Chetongdun. Bangso Sai Keding Ponalong Karbiang Long Arlo Kedo College ke Charlie. Students Atum Pen Kedanglok Hojai College, Nogam College, ADP College along Pen Kadukawe Bang Pharop Ho Societum Chepate Dun Rinti. Bangso Sai Pangcheng Chiaprang Forestman of India Hin Pen Theng Piaklim Rongpho Longmirjeng College Angkang Arlo E Sompon Lapenan Parta Karbiang Autonomous Council Speaker Raju Tiso Ranjit Hansi Keynote Speaker Dr. Dharitri Pulakeswar Basamutari Lunsepi Nituti Mungpi Akangsha Inghipi Atum Sitami Theng Piaklim E Ponriti Bangso Hood Deforestment of India Pen Kaning Jepon Atengki Sumindar Adangalong Kedoa Bang Putin Satame Theng Piaklim E Ponsi E Pilong Riapat Jing Hon Nangji Theng Piaklim Ke Sompen Kedanglok Kelana Bangsi Kenang Sot Mate Theng Pi Ke Pavir Kali Pusi Ning Jepon নতুন চামক এৱাৰনেছটো আমাৰ খুব প্ৰয়োজন হৈছে কাৰণ এনেবোৰ প্ৰয়োজনে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত বা অসমত বা ভাৰতবৰ্ষত চিৰসেউজীয়া কৰি ৰখাটো এতিয়া প্ৰত্যেকটো ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ কৰ্তব্য আমাৰতো জোচ নাই তেওঁ নতুন প্ৰজন্মৰ পৰা বেছি গুৰুত্ব দি চিৰসেউজীয়া কাৰ্বি আংলং চিৰসেউজীয়া কৰি ৰাখিবলৈ যেনেকৈ আছে তেনেকৈ থাকিবলৈ দিওঁ নালাগে গছপুলি ৰুব গছ কাটিব নালাগে Bangso Hood Longmirjeng College Principal Dr. Bibi Sondrong Pehin Pen Kachipati Dun Loke Charlia Somaratum Do An Lapen Deforestment of India Nang Kachitong Dun Pen Bangso Chirok Tok Amay Long Mesen Pen Kipachun Dun Apod Kachuro Pajirpon Longmirjeng College Along Alang Lili Tumalong Environment Akutha Alang Lili Tumhan Clardak Pen Kitana Bang Gini Tum Kado Babi Labang So Mailong Nachitong Rumangki Kopai Tip Piglo Pusini Puji Pamuhat Ilitum Alang Lilam Kitana Long Samitum Teponong Jaitum Hengpia Bangi Ilitum Pipe Nangji da Un Pulotante Idet Tacho itu Amitang masih Bang Reji itu Masam Long Lapo Anang Ligi itu Aposino itu Pirte Ilitum Kado Vida Chini Holo Hengpi Hengprang si Kavilu Timunita Kivilo
muni le kibir lo te thengpi thengprang na kibir lo apo si thengpi thengprang na dunang ji pen muni ta reng nang ji le pute itu thengpi thengprang ta itu bang ke paring ver nang ko athi itu oxygen ke long nang ko ike News report Karbing Long Live Larong along ri arlo habe bang troxy pen rong pharoi sira inkora phora chingri sar pensi jangmi po jikloni phai pho surihini ra inkora pho ani karbi langpi oki projai mek dengpon langroya oki prulaki hakko pen kewang jira tingsi aningan wang ason thotsi pining le thotta jangmi po jikloni phai pho ni kechengsi bhomtiar ni larong rong hang sar habe amai pen pater piponsi Karbi langpi inghi abi arubolong chingrum si arong tin pen ronga saratum pen tangkap hokep langpia se karklia baha hormai ebong lapen adon tin heru epam sangtum chirungsi ok kachuri ahirjumi chohangsi karbi langpi rakom okiprolong umlal rong hang sarhabe amai mensing teron pen chepahem phupon lasolong Karbilang pi rakom okipru ji aphan habekong sing rong phar long sing rong pi bor sing teron samsing inghi khor sing krolapen hangmi ji hanse atum pen ke chenglok rong asar the burtemen moti ar sarphi sarphu risoi jang aklimang pharatum rong pharoi siraing kora phong bong pen rong trokep sose amu chitong dunsi Karbilang pi okipru inghin abi arubo pen mongthor langroi suding okiri okinep aningkarong hangjo hanghai aseang tong par ompluk anpin Karbilang pialong sangti ki phura job along pen along ki karnu pherimimi adim anki habiatum pen tilong vekdunsi rarapan kapachiri megji aphan thampon ok ki prolong ok ki thek ki neblong atum along pen ok abeng kang tip duna sai sitami ingsam jin pen ing thandun si ani kang thim ok ki pru ningkarong kache hok ason si thek onlong do ana phan ang tuma kan Abirta pini ke ban bila lo la ke ningkarong ka Abirta ningkan si pen e phong la ke lo han ka churi to karbi to hare ko hom akai pensi pini adi anta bang bonsi atau palon pembong lo la pen pini la ke la dak larong ronghan along ri along si dak karbi langpi aswa aroi long si dak robo long ni ba ke chirun si dak pen pini ru ke la dak pembong lo Pili ni tu rong hanalong re oke program ni tu haku habisar harian sar ekethan atemo tini ban sini tu kan na sekon ni tu Peter bilang ki along oke pro na ko kan na lo ye kan na sekon ni tu mulok tar hut sar dan habe dan haran dan tu sini tu macam tini ga ko ma ha habis cepai punai ma ko ma habis oke pro cepai punai ma la maksud ni tu kecebak duduk nasi pini langi sar mensing teron habe phang itu habe dan tapi abang kan si jong bonti itu percaya pun tol terbiar rat anu bangke citu dun melo athe lage khai jati alam bo khai jati ave dharmu alam me menhote laso abang ke oki purong nang dun bangke lage ni ini ot mani mithang apan mani nakang to nakang si mati pini lam junu ki junu nang ipu ke claim ke dam nang kalang e jat e phan mangsi la arnam aroi pielong nang ka chicam dun pa Hamren pen Daniel Hi Karbing Long Live Lakhaing kora phon nilip MSC constituency ke parlo sanglang ke hat picnic spot along kedam tang jangmi poni phai phor ni botor ke me committee hin pen pater piponsi ke chengsi karlitang chunteron angling competition pe manpon labangso jai mega long mai phu philip tiso pena joksi mai chpham pupon kong chun bang salmon teron penajok aluhi sarpot maphan manpeng ke do karbia poho pen deng ponlo bangso mayalong aluhi sarpo manpeng pen kachitong dun NKBA abarim executive secretary reverend benting teron chitong dun si mayalong lam theke jai ki ok ke parhi ta thek thete long le lapen chepaning ding thek nangji ajata saita claim chepaduk nangji lapen Ningiding ta donangji ansi ajata athi cholongji pusi than piklar pon
lapen adun thu chun teron pen lapen adun thu chun teron arong asar kangbura teron pen lamthe ke jai ke occupar hita isi ningarong meme asai ason lapen ebaha ke do atumsi okta longji lapen nong eta longji lapen lason nili pisar kalitang chunteron amen pen occupar hi hajai me kedeng pon thekapot kachuru pajur pon lopusi ningji pon occupar hi kache patialong nong e kache palong pon atuma men lake ke chengsia nong e anondo teron si chepalong pon adun thu anong e biren teron si chepalong pon lo lapen ki thomanong e lake robertson teron pen si chepalong pon lapen aluhi sarpo atum penajoksi nong e sitame pajur pon thu labang so occupar hi amai long penangan ke thegiding atum lapen rong amikar atum ke ongdung pen chetong dun si chokhela hawa richomilia long ke cheng sia phong kalitang chunteron chekimo amen pen occupar hi jai mek misen pen pichun pon pamilo koilamati pen samson ingti karbing long lai dongmukak labor union atumta amithanga sai hem dovek nang chi puwa jok arjikiding kloi pen akemang pachun si mithanga sai hem dongmukak along kang pupon kidam tang jangmi poni phai player ni arong sopi dokmuka lakha truck along dokmuka labor union sa hem kang pupon bangso sa hem kang pupon along aluhia man peng pen labor union board chairman karbiang autonomous council khorsing timung ka chetong dun along central committee amai phu chandra rongpi publicity secretary rising milik east karbiang district committee amai phu komol singh ingtiatum chetong dun dongmuka along labor union ke sing ponang kok aputhak dokmuka labor union amai phu deben kro vp samson taro secretary babu ingti assistant secretary harsing ingti advisor mati bd sir robiram be treasurer langmir tisopi robika kilingpi lapen office secretary philip rongphar atum lapen dongmuka galong labor atum an chepangrum si kedamtang surhini rakreser cap aningan labor union singponlu lapen labor atum ke claim kedam akisung kachetong nang pen kachepa jok thekji aphan sai claim pon bom lupusi than pon lapen aluhi sarpong man peng pen kachetong dun labor union board chairman karbiang autonomous council khorsing timong ahin pen kaiketa dongmuka labor union atum aphan bidi sore pen kedang lok karbiang autonomous council pen labor atum kelong dun nang jia son an kelong dun ji aphan nang chirap dun verji pusit than pen aning pathetikang bang so lewar ni tu lem pon chip si tu pol pen la bang so lewar ke tu kai ke pangkang mo pol pen ni tu dak ke jong la chu tu tu sun pik bima pol ni tu lewar tu ke jong la chu tu ke ni tu asema e punai ni sogar ho bang aya asu nang prem de ko ka ni me bang asu nang prem ni nai dai hem tu me bang asu nang prem de ni tu khai inglong so la chu tu kasi nona bang ke ni tu ma ke inglong so la si prem bon nang ko dang dong ko pe ni tu inglong so la si ni tu chuti lu nang ko pe dok akan tu me ni tu ni so la si dong ko pe target forget high ministry head ministry card ministry le tikle no ko khar ke khai si tasi lahai ni tu ho dang po kunu ke chenai goa dang po lahai chongda chtu po nagaland dang po nai ni chi dam lo nilihim benan ni ditai nu bahin tapi no tapi itu macam ham nai asiem la ko han ta ke thong ke pin timung sar lapente itu central committee president lapente district committee vice president lang chitong dun pen adina ngi pidun alang tumhan churore un e lapende eprang ke thek thea sot an alang litum nang than nang mun pon po lapende na pakeng dun bom po kuti alang litum phanta churo dun lo lapende alang litum la so kam long ajak dingli ana nang chisong nun dia phansi alang litum phanta chuning ri dun lo dongmukak pen semsing ingti karbing long lai tangte pinia da Abirta ke lapan si kang ton paniklo